Ito. Ito. Motor. Kulay white. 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 Opo, white. Tingnan mo motor. Look. Ganda, oh. Bibili kang motor. Opo. Ano kulay gusto mo? Order ka? Red? White. White na lang. Red na naman eh. Joke lang. Madaldalong ka na, no? Samantalang pagpunta mo dito, wala kang alam na sabihin, ano? Another white. Another white. No! It's Another red. yes. No, another red. It's one. No. Christopher. Look. Diba yun ang batid ba? Nagdadala ka sa irrigation, no? Nia, Christopher, ganun doon super. Oh, tiyan mo, kinagatan sa'yo ng lamok ko. Dok. Asan dimple mo? Yak pa na yung ganitong ilong, oh. Ikaw ka. Isa pa nga. Ganito, oh. Hindi yan. Asan? Di yan, elbow. Ito, elbow. Uy, elbow. Ito ang elbow, oh. Hindi yan. Ito, tingnan na. O, diba sabi daw, Dimple. Nyeng! Tingnan mo, elbow. Ganun na. Ito, Chin yan? Hindi man yan elbow. Di ba chin to? chin. No Yung chin. elbow, oh. Oh. No. Hindi yan. Ito, bang kamay. Paano, i-ano Ano natin? ka, Pugi? Napangit! Ito, nakaano pa? Elbow. Ano ba yung ginagawa mo? Pangit. Wait. I can robot.